Lei come immagina il Palermo del 3.000? Se con quello che c'è penso a peggiorire Più che si va, a peggiorire andiamo figlio me Sì, stiamo andando alla fama, come vabbiamo a mangiare Come uno sta a sbagliare gli anni peggiori Ma manco uno si può cattare un panino Io non so niente Come a fare? I palermitani tra mille anni come saranno? Come posso immaginare, tutti vecchi Vivi, tutti morti E poi cominciano a me aprire Tutti, un sacco lenti di peggia Si vede che ci saranno nuove degenerazioni La vita è bella e la voglio godere A Chiardinuna quanto belle pensere Immagina il cibo di Santa Rosalia tra mille anni Come sarà composto? Il cibo? Che cosa mangiare? Nel 3.000? Che posso sapere che si mangia? E non è che si mangia? Pane e paninata Pane e cos'è? Con un euro uno se ne mangia Perché io faccio un cenno? Io stasso lo sai che mangio Per un panino Bello con lui Che ho un pomeroro Che sta a vita a me Ma che ne posso sapere tra mille anni? Posso dire che dire ora Che se siamo muri non c'è la fame Cosa augura a lei Ai suoi parenti tra mille anni? Vengono tutti Tante salute figlio amore Ma andiamo a campare Forse che ce ne andiamo tutti Nella luna se ne vanno Viva Palermo E Santa Rosalia Di dare la salute a tutti I figli amici A chiostri tutti a me Grazie a tutti